Mary Debbarma, ang Tipra Mothani Wings, TWF, Tripura Women's Federation ni Central General Secretary. Tini tamni bagwi Tipra Motha karwi tini oro BJP ni banama romkha. Chini waire wai mungsani pore mungsa chwng nugo. Tabuk haino hai 2026 o chwng tabuk TTAADC ni election, ADC constituency election choliwi tongo, declare wngkha, tabuk chwng samung khlaiwi tongo. Aro hinkha hinkhai je chini Tipra Mothani je Supremo tabuk sajaoka next generation hinwi. Kaisani por kaisa, kaisani por kaisa chwng protisruti rimani hai nugwi tongo. Phiyaba chwng a jagao chwng thik moto thangwi samung khlai sugwi manya. Khulumbai khe Taukte Busungno, tini ang haino hai norokni Deepak Entertainment YouTube channel Taukte Busung. Tini haino hai phaijaphikha norok thani norokni bagwi laikhai Tripura ni nangkugwi tongmani kokrokno saklainani bagwi. Taukte Busung, tini norok nugwi mankha na miyani simi, horni simi social media o haino hai Tipra Mothani General Secretary Mary Debbarma Komolpur ni o Tipra Motha yakarwi BJP o thangphikha hinwi viral wngwi tongmani. O video rokno norokno tamni bagwi obo hai wngwi tong, Tiprasa rok dopha komorwi tongmani leaders neta rok siya. Obo hai kok rokno rigwino tinini koktwma Taukte Busung. Norok o video ni puilani simi paithak jora kisa khalogwi naina bagwi chaitokdi. Tamo khe chini borok rok norok sai manna. Buino lukurokno bahai khe bujoknai, nije leader si thik kwrwi, public jonogon jotono thik tongo. Kwbangma ang social media comments rogo nugo, chini jonota public rok jotono thik tongo. O masa mangnwi leader himani borok si Tiprasa rokno yathek tani klango, dukari klango. O kok belai right correct tongo. Chini leader chini chongjaknai rok borok si chini Tiprasa rokno dukarwi tongo. Tabuk norok kaham kaino nukhana sikana, kintu diary o swidi obo hai borok right time o right jobab mannai. Obo ang saya, bubagra samani bo tongo. Haikai khama loklainai Taukte Busung, public rok thangmani nukya, sudu masa mangnwi khaiwi leaders rok simi thangmani nugo. Abo tamni bagwi thang hwnkhe pot maya, achukthai maya ni bagwi, seat maya ni bagwi thango. Rang nango borok rang. Haikhe offer khai tongo yang BJP le je jaga phano Tipra Mothano swbaiwi ADC no dokhol khainani bagwi chaitogwi tongo. Borokni wansano danani bagwi chaitok tongo. Borok ba rang rinai, nono sanai no, nono bomti khai Tiprasano sokomornani borokni plan to chokranto obo mangsi. Haikhe chini leaders rok khai abo baino kublwi o rang bai mumani rijakma haikai thang paio. Abo si kok khai main Taukte Busung. Chini bukhuk Mary bo tamo saka. Mary Debbarma, ang Tipra Mothani Wings, TWF, Tripura Women's Federation ni Central General Secretary. Tini tamni bagwi Tipra Motha yakarwi tini oro BJP ni banama romkha. Amo yaphangni simi kisa sagranai. Ang puila IPFT tongmani, IPFT ni General Secretary tongmani o jaga o IWFT ni. Aboni yagulo 2021 o jokhon Tipra Motha achaikha, achaimani yagulo 2022 o Tipra Motha no bana romphikha. Tipraland ni demand tongmani, Tipraland ni demand ni slai phano Greater Tipraland ni demand teibo kaham wngnai hinwi uansugwi Tipra Motha o yapri sermani. Aboni yagulo 2023 o haino hai chwng contest khlaikha. Last fight hinwi bo chwng fight khailaikha, bisas khlaiwi Tipra Motha chwng fight khlaimani jorao last fight hinwi chwng khlailaimani nukha. Chwng Tipra Motha khlaiwi 42 ta jagao kendro o chwngno chini ADC assembly constituency o chwngno seat rikha. Aroni bisingo ang bo khoroksa contested tongmani Kamalpur 45 general area o. Aboni yagulo aphuru last fight hinwi chwngno saka, 2024 o haino hai parliamentary ni jokhon election wngphuru o, aphuru o bo haino chwng kaisa constituency solution hinwi yaphwnwi chwng kaisa haino hai aro bo yapri rikha. Chwng aphuru o haino hai chini Maharani Kriti Devi Singh Mohodoya no chwng Poddo marka o no chwng vote diwi no chwng aphuru bo haino hai MP seat bacha rikha. Chini waire wai mungsani pore mungsa chwng nugo. Tabuk haino hai 2026 o chwng tabuk TTAADC ni election, ADC constituency election choliwi tongo, declare wngkha, tabuk chwng samung khlaiwi tongo. Aro hingka hingkai je chini Tipra Mothani je Supremo tabuk sajaoka next generation hinwi. Kaisani por kaisa, kaisani por kaisa chwng protishruti rimani hai nugwi tongo. Phiyaba chwng a jagao chwng thik moto thangwi samung khlai sugwi manya. Ang bishes. Sikang puila koyekdin sikango norok nukha na social media o Mary Debbarma Tipra Motha yakarwi BJP o thangna naio hinwi Haping Tripura social media o sarokmani pore bo media no khub kulkha kutukha. Chwng sao rang bai nini Tiprasa dophano ta phaljak di, ta paijak di, rang bai nwng nini Tiprasa dophano phalwi buini jagao, buini National Party o norok kebo ta thangdi. Karon chwng jatiyotobadi achai phuruni simi chini thwi-o sirai sirai chini thwi-o tongo. Kintu omo hai khlaiwi, opoprochar khlaiwi borok manusni bwkhano nwng swbaiwi mannai. Kintu nwng o jagani tei lori rwmanglak. Chwng tini jesuk khlaiwi sacrifice khlaima hai khoroksa khoroksa chwla phano manglak. Chwng bwrwi twtwi TWF khlaiwi bwsai bwsani rang khorcha khlaiwi somoi nosto khlaiwi din nosto khlaiwi tini sak jora tei jati dophani bagwi kok sawi tongo. Hingke aro khai teisa uklogo borok nango. Sabo o nangnai, abono bo borok tikhlaijaknai. Borok already siniwi paikha, next time o sanani nangkhai teibo sanai. Media rok jotono bisingni guguni khobor naharwi tongo, saibo mano. Aboni bagwi media rok advance no sarogwi rwo. Media no kutukmani haikhe tabuk proman wngkha na bwle. Tei sikang puila media no kutukna sikang nwng niji busuk jora thik tong, sak sak no khaklabo yak rwui uansugwi kok rokno sadi, nwng busuk jora twi kubui. Hus wngdi, hus khai kok sadi hinmani no uansukya. Tiprasa rok sak sak kwmanani digi thangwi tongo hinwi samani uansukya. Norok siya, bo kwmanai obo hai khe no Tiprasa rok saiman tongo, obo hai khe tongkha khai Tiprasa rok teibo satokjaknai, teibo ladokjaknai hinmani o kok no nangwi phai tongo. Tiprasa rok wngkha kunu thik kwrwi, lubi bisi, rang puisa lubi, achukthai lubi, oboni bagwi masa mangnwi leader sinjaknai rok, borok tongya thango. Bo thangnai hinwi guguni khobor phai tongo. Haikhe bubagra to sao je thangnai to thangthok kichu khainani kwrwi. Bubagrani je kok to bo paino sajak, jotono achukthai rimaya, akar bo sankha bubagra. Haikhe chini leaders rok se tamoni bujiya. Khub uanao, munna bo muchungo tabuk tei buksong. Chini borok rok obo haikhe sak sakni kaisa pohor hai lama phai tongmani no haino hai kakhlai rimani belai chaya. Tiprasa rokno o jaga no jaga agi 80 sonni dangani sikango Tiprasa rok bobo hai khe tongkha, busuk kai kosto mankha, borok muitu maya pogwi thango, busuk kai butharjak kha, busuk kai rape khaijak kha, tabukbo butharjagwi tongo, tabukbo rape khaijagwi tongo, kintu oborokno uansukya pogwi thango o achukthai rangni bagwi. Tei takhuk khoroksa kai to kaisa maliya tam saka, Tipra Motha sabo siniya, bubagra sabo siniya, bubagrano sring sring tongdi, hai khe bubagrano bo challenge khai sao, bejal wngnai hinwi. Norok sikang puila o video no kisisa nai naigradi, aboni pore bini kok sanai. Tipra Mothar kore je ami Tipra Motha, ke Tipra Motha? Tipra Motha keda? আমি তো চিনিও না তিপ্রা মথা, তিপ্রা মথা কয়, আমি তিপ্রাসা এসে আমি তিপ্রা মথারে চিনি না, আমি জানিও না তিপ্রা মথাকে। এই পদ্ম কিছু লাগতো না, তুমি যাও বাইরে যাও না, ঘরে বয়ে থাকো, তুমি বয়ে থাকো, কিন্তু রাজনীতিতে তুমি লাম লইতো না, তুমি যদি রাজার মতন থাকো, নাইলে বেজাল হয়ে যাবে গা। Nukha na tabuk tei buksong, tamo khai o borok amsuk khai insult khaikha Tiprasa rokno, Tiprasa sabo, Tipra Motha sabo, bubagra sabo, bo si siniliya. Bubagra no politics o ta phaidi, rajniti o ta phaidi, sring sring khe asugwi tongdi bubagra hai khe, hai khe bejal wngnai hin samani abo belai khe kotor kok wngwi thangkha tabuk tei buksong. Bo jagani norok sini tongma tongkha khai comments khai kisa ano saklaidi, obo hai rok samani chaya. Hoito masa mangni leaders thangphan mano BJP o, jani jani independent gonotontro o thangnani right tongo, thangto. Haiphano nwng sak sak haklok tangwi uansuk di, thangmani bai nini dopha mwthangjaknai de? Dopha mwthangnani dophani bagwi se hinwi norok neta rajniti khailaimani hinkai tini tamni bagwi o dophano siniliya, rang no lob wngwi thangbaikha, achukthai no lob wngwi thangbaikha. Abono uansuk di, je dino ayangwi phaiano, nijini nogo butharjagano ba rape khaijagano, lamao andolon khainani sujuk riglak, police, TSR, army rohorwi guli dara dara khai kokjagano, aboni pore se uansuk baiano tabuk tei buksong. Norok Madhobari o CAA ni phuru kokjak baimani nichoi no nukha na, ang abono tei repeat khai phunukliya, norok saiman na guli kokjak baimani tei Priyanka Reang rok butharjakmani, Robi Liton rok butharjakmani, obo hai SDM kwbangma fire brigade man butharjakmani norok saiman na bwle. Obo hai khai masa masa khai butharjagan. Kintu tabuk kisa bubagra no naharwi i koyek bosor kisa komwi tongkha. Tipra Motha motamuti ADC o hapang tongma bai tei state o alliance tongma bai. Haikhe Tiprasa rok je somoyo sol sol BJP ni hapango sogwi bayano, aboni pore kai o CPM ni amolo butharjakmani hai kai butharjak bayano. ADC o bo borokni borokno dana suru romano, ruk truk khai ADC area no sobainani chengano, ruk truk khai colony rwi khnwi ADC bisingo borokni atani phainai raida chaya twi Bangladesh rokno dana chengano, aphuru norok siwano, aboni pore khai borokni borok bangwi thangkha khaino ADC swbai rijagano, ADC o tabuk chini borok bangwi thangkha hwnkhe ADC bo swbai mankha hinwi abo bill pass khayano norok. Politics bo bai khe thung siya saimiya, ruk truk sinani bagwi chaitok di. Amo khai chwng seat aswk tai rang puisa bai dophano mwthangwi maliya tauk tei buksong. Kisa kha ma loknai, kha ma raknai, abo si. Norok obo hai khai tongthokjak laiwi tonglaimani, swlainai swlainai ADC hapang swlainai hinwi. Ji mankhai chwngle manlainai, swlainai, swlainai, ADC hapang swlainai, edawi. 28টা আসন আছে, 28টা নিয়া BJP আইতে আছে, আয়া পড়ছে, আইতে আছে মানে কিতা? Thik ase, swlaijagano. Agi omo party no phaikha na bwle, hapang phaio thango swlaijago. Nini Tiprasa suda swlaijak kha, abo si sungradi sigang puila. Swlaimani to swlaijaknai. Kunu politics party kaisa sorkar hapang khaiwi bosor bosor tongwi thangmaya. Neta bo bosor bosor ano neta khainai hinwi tongwi thangmaya. O neta ni bo din painai. Ake abono si wansuk di. Norok bobono wansugwi bwskango himwi tong siya. Kintu ani tinini o message obono tongnai. Norokni next generation obo hai tongmung tongkha kai belai tong kosto phainai. Ebo jengjalo phainai, kosto kuluknai, je leaders neta rok je rang khai lubi, rang puisa rok nawi chawi mannai borok khai to sijo saimiya borok sak sak thangna bagwi naikha na. Kintu nwng sak sak nini dopha si kwrwi khai borok tongwi nini identity phunuknai, nini culture phunuknai, nwng Tiprasa dopha hinwi bo bahai khe porichoi rinai. Abo kaisa sumung nong thani yapharwi norok o video no je mansak share khaidi, share khai joto lukurokno phunukna khaidi. Paithago haino hai sasino norok jotono kaham tongdi, susto tongdi, nini bagwi haino hai jotono no khulum phikha.